decision game 3 na nato ha. 1-0 na itong score in favor of team Cebu City. Kuhain na ito gamay na. Nagpasod itong kuhaan na. Ha? Itong game ko na. 1-0 na itong decision game 3 na niya sa atong bakbakan main event. Team Consolacion versus Team Cebu City. Team Cebu City wins game 1, Team Consolacion wins game 2. 2-0 na itong decision game 3. This bakbakan event mga kaibigan is sponsored by this following people. By Cebu City South District Councilors mga kaibigan ha. Nila ni Konsihala Ginhawa Delpin Francis Iliaga Paris, Konsihal Grimar Bariti, the wifi man mga kaibigan, Konsilor Kap Hari Iran, Konsilor Nobi Abilia Kabatino, mao na atong mga sponsors ha. Organize ni nila ni Boss Ayen og ni Boss Pastor under Pitik Partner Promotion. Special thanks sa Barangay Captain dire sa Punta Princesa ni Captain John Andalis. 2-0 atong score. Serbisyo tonton para uno. Joma Roma binumba sa ere. May umbak na Joma Roma. Umbak. Bato pokot na Joma Roma. Pokot Amaral. Dosiro ang atong score. Side out Cebu City's ball. Serbisyo ko lapok. Tonton medyo napiki. Fire in the hole. Maldito mo ha. Gigas. Pong pa Idol Jobert. Sumakay ba kayo? 3-0 na. 3-0. Serbisyo Kulapo. Agay Lobo. Ay tara. Grabe na. Bam after bam na. Thrown by Team Cebu City. Answered by Team Consolacion. Sansan Jumar. Ay. Tora. Kuha pa. Binukbukay na. Binatuay na. Out ball ang tirang tonton. 4-0 na. Iniwan ng tuluyan ng Team Cebu City sa decision game 3 ang Team Consolacion. 4-0. Kulapo. Netbag. 4-0. Serbisyo the high flying spiker Jubil Ducante. Para uno ni. Bundakan ni Jubil. Sahod pa. Di mabuslot ito si City. Lumalaban. Yan, Jubil again. Nanukdok na Jubil. Buen. 1-4. 1-4. Kini serbisyo Jubil. Para doste. Jomar. Namato na. Agay. Out ball. Sobras lakas. 1-4 ha. 3 point lead sa Team Cebu City sa atong decision game 3 ha. Serbisyo Idol Jobert Barcinas. Para 5 ni. 1-4. Out ball. Consolacion's ball. Serbisyo the king of backstop Joma Roma. Joma Roma again. Punggak si Joma Roma. Serbisyo the Black Mamba Ruiz. 1-4 ha. Fire in the hole. Out ball. 5-1 na. Kini serbisyo the Black Mamba para size na. Ay nahamag si the Black Mamba, medyo nabitan. Bundakan Mama Mia, yakit. Mama kill. Tokpod ni Joel. Pasok Luningning. Mama, tayo mama. Serbisyo tonton sa kuko na kagila. Bagrap. Wala. Binukbukay na. Kulapo. Sukamo na Kulapo. Mama mia. Go na itim na.
Oh, shout out kay Nathaniel ha. Akong daray natinda sa itong bakbakan. Nathaniel. Shout out sa Master Isoy. La! Mama mia, lakas! Tuwag po ni Jomar Roma. Jobel to the rescue. Lawa na. Nagtapok na tayo skanding. Tresa 5 in favor of Team Cebu City. Tagak bay, kuhang tonton. Ruiz, overhead shot. Kadipinsa. Si Idol Jomar Romas. Change court. 6-3 ang atong score in favor of Team Cebu City. Size 3 sa size 3. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon na Karkar Bisilin Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap mga kaibigan. Mapalit na ninyo diha sa Karkar Chicharon and Delicacy Store na Sangit San Fernando, Abugon Sibunga, Poblacion Karkar ug sa Guadalupe Karkar. Gusto mong disco Arnoco Uno Disco Mobile mga kaibigan. Basta disco Arnoco. Size 3 ang atong score. Kini para 4 sa Team Consolacion. Jobert. Bundak ni Ruiz. Pokot ang maral. 4 size na. 2 point lead na lang. Nagka-thrilling na atong decision game 3. Servisyo Jobel again. Lah. Pakapaka ng bulan Jobert Basinas Out ball. Size 4 ang atong score Cebu City's ball. Servisyo Mr. Explosive Jobert Barcinas. Para City na ni. Uwen. Walang nagawa ang Team Consolacion. Servisyo Jobert Barcinas para 8. City 4 ha. Overhead shot. Bad item. Out ball. Bad item. City 4 ang atong score ha. Jobert. Mama mia! Sa kuko nang gila. Out ball ang tira ni Jubil. City 4. Kini para 8. Kulapo. Okay. Jobert grabe bang tasa to tira. Kay nakayot. Side out. Servisyo Tonton Kaban. Tuara. Out ball na naman ng Team Consolacion. Side out. City 4 lang yapon atong score ha. La. Wait. 8-4 na. 4 na lang ka puntos. Og mudaog na ang Team Cebu City sa atong decision game 3. 9-4. Tulo na lang. Gi-countdown ni Ruiz. Tulo na lang ko no. Servisyo Kulapo. Makahubog. Wow. Super Mario move ni Kulapo. Ala kaya. Pinagsitay na agay. Lungi si Kulapo Punggak si Kulapo. Gitirahang Jubil. Ni Super Mario na skula punta. 9-4 ang atong score mga kaibigan. High flying spiker to serve para 5. Jubil Ducatim kamang na bombahan na yun. Wakapurma Wakapurma Maruag diskarte ni Idol Jobert Barcina. Wapakabangon buto ng bomba. Servisyo Mr. Explosive Jobert Barcinas para Gis. Okay. Kulapo on the move. Out ball. Gis 4 na. 2 points na lang at mananalo na ang Team Cebu City sa ating bakbakan main event. Jobert Barcinas. Jomar Roma. Netbag. 11-4 na.
Goodbye Philippines na. This could be the end. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas. Jobert again. La! Tuara, misukol pa ang Team Consolacion. Wala. Wala. No retreat, no surrender. Fight until the end. La. Grabe, mangta sa daog na. May champion ang Team Cebu City sa atong bakbakan diriha sa Barangay Punta Princesa. Congrats, Ruiz Culapo, Jobert.